Okay, well, the bblion dhá bhíle híneocht na Spriocanna forbartha na mílíse nó na Millennium Development Goals, agus bhí na Spriocanna seo ag díriú ar rudí móra atá ag atáid go léir géirí a bheitsáid sa bhílí seo siad sin Bochtanas, Ocras, Galir, Aspaléh agus Scríb agus níos mó cosint a chur fáil don timpplacht agus freisin de Ceart a mná. Agus taréis den declaration seo tháinig na Spriocanna faoi le as seo, agus tá sé 2015 an Sprioc dáta go gafar gaiimiid díorhhair agus tá an obair siúil idir bblion 2000 agus inis chun iartdhéanamh chun na Spriocanna seo a bhaint amach. Tá ringsáidal chun cín déint ar cuidean sa Spriocanna agus an sin tá méid orthe eile fós a déanamh mar hampla Sprioc amháin atá an ná an chéad Sprioc ná fáil ré le ól Bochtanas agus ól Ocras agus mar sé Ocras an príomhthúis bás i measc páistí faoi íse 5 bliain déag sin 35 fan géad na básna sin sé Ocras an príomhthúis leis. Idir 19 agus 2015 tá méid na páistí atá faoi atá underweight tréis tiitim ó 8 fan géad go 7 fan géad sa sin leidú 1 fan géad sa réimse am sin sa sin rud caiimiid fáilte chur ribh freisin tá Sprioc eile iwwer cethar ná líon na páistí tá fáháis an iwwer sin a leidú le faoi gá chríonn agus tá annach chud dulchan cín déanta ar an Sprioc seo sé sin tá bliain 2015 for 6.9 milliún páiste faoi íse 5 bás agus ag gomráid le 2000 gomleisceil 2 milliún in 19 ach rís tá sin beag nach lá an iwwer ach cínse ní cheart go mé chéin páiste ag fáháis agus tá annach is dul an clean déanta ach freisin tá an tiver sin fós an ord agus tá agrachtaí ar nós Oxfam tá annach is an obair dhéanamid díortha ar mór cheisna mar seo a ragart agus an tran se caite maiile clías nóirdías tháinig gníomhí agus ceanirí agrachtaí na sochaí síbhialte in éireann le chéile chun léanamh ar na Spriocanna forbartha na mílíse agus chun súil a chahabh ar Ceart go féidirlinn a bhaint amach idir é seo agus chobaí sa 15 as thuirla an ócáid seo ggóhéics an próisis damda chun na Spriocanna comhóris ar Spriocanna forbartha na mílíse aontu agus dar nói táid tá somid a síomh simú fi leir mar go bhfuid in ar Uachtarrán ar Naontas Eorpach agus freisin tá mór imachtaí mór toirliúm lína chartar an G8 i gúndé formana. So seo óir na féidir le rialtas na hhéireann anna chuid tionchar agus dulchan cín na dhéanamh agus tá play ar na Spriocanna forbartha na mílíse ag toirliú ar fud an dain tá daoine teach le chéile dúrtha agsúla agus tá daoine ó na sochaí sibhialta ag géiríomh baintach céirdíad na príomh-aimimena tá ag daoine sa tíir atá ag forbairt so socha an ócáid a tharla ar an sathair ná an cuid éireannach den chórá damda toirliú
Is ionach an rud é go bhfuil roinnt mhaith dul chun cín dainte suas go dtí seo leis na spriocanna forbarthe na mhuilíse agus tásúla gin go léir gan áras go mé na spriocanna sin baint amach a gin rih nó é gáhíonn cúdeag ach is rud ionach é freisin capanse go is rud an a mhór é seo is rud starúil é ná rire go mé na spriocanna nua ag teach na dhéag na spriocanna mhuilíse ná béis siad spriocanna damhanda a bheith an béis siad do gach tír bocht agus sever nach mé? Yeah, agus I mean is féidir le gach duine ró a ghlacha a danis far chruthú orintanta ceapan muid is tír rééisinte beag muid agus féidir gapan daoine go nachhol ró lornach agé nach tá ró lornach ag gach tír agus tá se an tabatach go bhfuil go na daoine tá ina gcónaí i ddíortha tá fósaigh Ferbert go bhfuil go nachnaíonn muid an go sin agus go bhfuil siadsan ag an póirt tabatach agus lornach a ghlacha sa phróiséis seo. Agus bhí sé simúil ag an ócáid nóirdías an tanama bhí ar an tócáid sin ná setting goals for a better Ireland in a just world, rud a dagrí an grúpa ag éileh ar dóchaí i gcóirla dóchas agus an ru. Agus rinne díspóir agus play ar ceirdíad na rudaí atá a ceartún díú orthú i ggóhaigs na spriocanna forbartha mílíse a bheits ag créithnú i 2015 agus tháinig cúpla rud chun cín sa ggóra sin i bhar hain nó an ceart bé mór chur ar go-ionas nó quality nach réimse gealagrach sosiálta agus politúil mar tá sé soléir nar tá có-ionas ag daoine is sochaí go bharbrín an sochaí sin mar hampla in Oxfam déanamid annachhuid ibre ar ceartan amán a ládrú mar tegan muid nar tá go láidir ag mná go mín annachhuid buntáistí don siar sin mar tá daoine an póirt i ghlacha sa síl sin dorna don darwood mór tháinig amach san play sin ná bailí nua rialachas a Herbert agus go an go méid down níos inmhúnathe ó chruthú agin ní bhór a daoine bheith póirteach i gginnireacht feibli ar gach level agus sa sin gombeich go gach duine ó ahans ní bháin iad siúd atá mún ceannaireacht faoi láthair ach go bhfuil seans a gach duine póirteach lecha i phróiséis déon lechachas dócha agus go bhfuil gach duine an a dormí a chur chun cín onas go féidirlín da níos fearr a chruthú le chéile. Agus an tríú rud mór tháinig amach as an phléise ná cruthú model inmhúnathe de Herbert Standa dahan an lucht bhí le a póirt san ócáid go bhfuil an ggéar céim timpachta ag méadú a gcónaí agus freisin go bhfuil ord level tumultus sa tíre ferbe so tá sin mar cúis na pránecha imní go bhfuil se seo go bhfuil rudí gar níos measa tá muidir go léir tá dain tá muidir léir i gcithe ceannacht ag chur so an sílatá ag agin féin a ddíortha nos éan tá se sin ag déanamh annachhuid de máiste den timpachtacht agus bhí han somer a dóchas a gglaart ag an ócáid ag stúirt sé gomuid a gúsáid planéid go le sin sé sin dain go le chun achfin atáid ag gúsáid a chur ar fáil so ní féidir le an dain dul a raig mar sin táid a brant an numarcha úsáid as achfin atá agén agus tá is cúis imní é seo ní bháin dún féin ach
san daoine leanúin an planéid seo machchan seo. Níl an tam a gcuin chun leabhart faoi gach pointe a bhí ag an tháinig amach as an cuiinú sin ócáid códáil sin bhíos an go páirsan an agus rinne méid Tuairisc a spéirle an agus bhí a lán multi ag teacht chun céin bhí si an himimiil. Ach thula méid go bhfuil roinnt nó cúpla seachtain a gcuin ar aon nós dó ghaoine nár chóir a thuirmí in nual sa próséis go dtí seo tá deis ag na daoine sin a dormí a chóirniú go fáil an teagháil agat anas gur féit? An bailachas fearr chun dothúirm na docha a rint le daoine eile maidir le dulchan cín ar na Spriocanna Fearr na mílíse ná breú ar an sih worldwewant.ie agus tá ólas an sin faoi an ról atá a gin in éireann mar gothircha le Uachtaránacht an Aontas Eorpa chun chun éirt dhéanamh rudí tábhaach a bhaint amach. Ok, Sorcha, sin go hín de gur mé mai go teach ar an Clár. Tá lán rudí eile chun caiint faoi arís, so an Syria mar hapla agus tá próséis seo táidir caiint faoi fósaigh do a roiig, so leráid méid an bhí sé hiún arís, right? Go bra. Ok. Go mar go, sir,